warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya teman-teman. Di depan saya nih ada unit Vario 160 terbaru ya teman-teman. Ini tipe ABS ya teman-teman. Ini tipe ABS. Ini saya tidak akan mau mereview motornya teman-teman. Ini saya mau menjawab pertanyaan kemarin dari konsumen ya teman-teman. Kemarin itu ada yang tanya, Mas, kenapa motor saya Vario 160 masih kondisi baru kok ada suara aneh di bagian depan? Nah, ini saya jelaskan teman-teman. Nah, kira-kira itu suara apa? Simak video sampai akhir ya teman-teman. Nah, untuk yang tipe ABS itu kan ada modul di bagian sini ya teman-teman. Nah, ABS itu di sini itu juga ada sensor speed, terus di sini itu ada kayak bolong-bolong teman-teman. Kalau yang PCX itu seperti plat besi di sini, tapi kalau yang Vario menyatu dengan piringannya teman-teman. Ini untuk mendeteksi berhubungan dengan sensor yang ini ya teman-teman. Nah, untuk ABS, ini kan ABS. Nah, ini kan ABS. Nah, ABS ini itu apabila dia direm secara mendadak itu nggak akan mengunci ya teman-teman untuk piringannya ini. Makanya untuk tipe ABS dia lebih mahal untuk harganya teman-teman daripada tipe CBS atau tipe biasa ya teman-teman, karena dilengkapi dengan fitur yang namanya ABS. ABS itu adalah anti-lock brake system teman-teman, menjaga agar piringan ini tidak mengunci saat direm mendadak ya teman-teman. Nah, untuk detailnya sekilas tentang sistem ABS nanti saya akan bahas ya teman-teman. Nah, untuk menjawab yang pertanyaan kemarin itu nggak apa-apa ya teman-teman. Itu suaranya seperti saat kontak di on kan, dengung. Nah, itu dari sini, dari modulnya, dari modul tipe ABS-nya itu aktif ya teman-teman. Itu nggak apa-apa, karena posisi suaranya itu katanya yang kemarin, kata konsumen kemarin itu saat kondisi jalan jelek ya teman-teman. Saat kondisi jalan jelek dia berbunyi, kalau kondisi jalan halus itu tidak. Itu dari modul ABS-nya sedang bekerja ya teman-teman. Itu nggak apa-apa. Yang terpenting untuk sistem ABS itu ini ya teman-teman. Nah, ini kalau dikontak ini kan nyala. Nanti kalau dibuat jalan untuk beberapa meter itu dia akan mati. Dan nanti kalau ini direm secara mendadak dan terus, ini akan nyala lagi. Itu tandanya ABS aktif ya teman-teman. Sensor aktif. Sensor ABS-nya itu aktif ya teman-teman, atau fitur ABS-nya itu aktif atau normal. Nah, kalau kondisi ini tidak normal, ini sekali dikontak on, ini berkedip. Nah, itu berarti bermasalah teman-teman, atau rusak ya teman-teman. Bisa jadi sensornya itu bermasalah, bisa jadi modulnya yang bermasalah. Untuk kasus kemarin itu nggak apa-apa ya teman-teman. Itu dari modulnya memang dari sini itu bekerja teman-teman, nggak apa-apa. Artinya tidak ada kerusakan teman-teman. Nah, saya sedikit untuk menjelaskan gambaran untuk ABS ya teman-teman. Sistem ABS kan sebuah sistem menjaga agar piringan tidak terkunci saat direm mendadak. Saat direm gini teman, dalam kecepatan tertentu atau bahkan kecepatan tinggi itu direm gini, tekan tahan, itu motor tidak akan terbalik atau tidak akan istilah goser ya teman-teman. Nah, itulah kelebihan dari sistem ABS. Makanya untuk sistem ABS itu lebih mahal dari sistem biasa ya teman-teman. Untuk ABS itu untuk tipe Vario ini, untuk yang ada di bagian depannya saja ya teman-teman. Untuk yang belakang tidak ada ABS-nya, tapi ini sudah cakram. Nah, untuk sistem ABS itu kan, kenapa kok sistem ABS itu piringannya tidak bisa mengunci? Nah, ini kenapa kok direm mendadak ini tidak bisa mengunci, padahal logikanya kalau direm itu pasti ini akan mengunci. Itu yang mengatur tidak mengunci untuk menjaga biar tidak ininya tidak terkunci, itu adalah modul ABS nya teman-teman. Jadi
minyak rem dari sini. Nah, minyak rem dari sini itu tidak langsung menuju ke sini, dia menuju ke modulnya dulu, baru menuju ke selang bawah ini. Jadi untuk tekanan remnya, tekanan hidrolisnya itu diatur melalui modul ABS. Jadi di dalam modul ABS itu ada beberapa selang dan ada minyak rem ya teman-teman, dan ada juga sensor-sensornya. Jadi ini mengirim menuju ke modul, terus modul menuju ke ECM untuk mengatur sebuah elektroniknya, biar menjaga agar piringan tidak mengunci dan direm aman teman-teman. Untuk ini berhubungan dengan sensor kecepatan ini teman-teman, karena untuk ABS ini membutuhkan kecepatan, membutuhkan speed, menjaga agar tidak mengunci ya teman-teman untuk piringan ini. Makanya untuk ABS itu lebih mahal ya teman-teman, karena ada tambahan teknologi anti lock brake system. Nah, ini sudah terjawab teman-teman. Untuk kondisi suara aneh di bagian depan itu tidak apa-apa, itu adalah suara modulnya sedang bekerja teman-teman. Loh bang, nggak direm tapi kok bekerja. Ini kan harusnya direm dulu baru bekerja. Nah itu mendeteksi ya teman-teman, untuk sensornya itu mendeteksi kondisi kecepatan, kondisi roda, itu dia bisa mendeteksi. Kalau di jalan jelek kan ada potensi slip, ada potensi jatuh ya teman-teman, makanya dia sudah bisa mendeteksi untuk kondisi jalan jelek. Kalau jalan lurus, jalan halus itu tidak akan bunyi, itu normal ya teman-teman, tidak apa-apa. Begitu juga PCK itu sama yang tipe ABS, dan untuk ADV juga sama untuk tipe ABS. Dia menggunakan modul juga, dan sistem ABS nya itu sama ya teman-teman, sama dengan Vario 160. Sekian video dari saya teman-teman, jangan lupa like, share, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.